يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ДӀадахача къамаьлагахьа вай белгалдир Дала, пайхамара нахьи даь долаш дола хӀама. Саго хьадаьчул тӀехьагӀа хьарам хулаш цхьадола хӀамаш, цхьадола хӀамаш карахӀат долаш. Вай белгалдир, сага хьарам да аьлар вай, саго са чудахийтачул тӀехьагӀа хьадийна лургйолаш кхоачаш сурт Ӏодиллар. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара чӀоагӀагӀа Ӏазап лургдолчарех ба сурташ Ӏодехкаш бола нах, аьнна, из белгалдир вай. Малейкаша, Жабраил малейко ше вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, тхо малейкаша сурташ чу долаш дола цӀагӀа е, жӀали чу долаш дола цӀагӀа е чудолхаш дац, аьнна, из белгалдир вай. ТӀаккха Элча волча, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малейко доагӀаргда аьнна, Жабраил малейк хьа а ца доагӀаш, Элча, из хала а долаш Элча, صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьагӀа Элча дӀаараваьнначул тӀехьагӀа Жабраил малейк духьалкхийттад аьнна, из белгалдир вай. ТӀаккха бахьан малагӀдар да кхы-кхы хьадисагахь? Вай хьабелгалденнадар из цу вай даь долаш дола къамаьлагахь. Жабраил малейка Элча волча хьаьша ца дар. Е Элча волча, صلى الله عليه وسلم, е сурт хиннад, е жӀали хиннад, из кхы-кхы хьадисо хьабелгалду. Элчан, صلى الله عليه وسلم, Элчан сесага ца а ховш, жӀали хьачудена хиннад Элчан цӀагӀа, зӀамига кӀазилг, маьнги кӀал дӀачугӀа хиннай из. Элча, صلى الله عليه وسلم, ше бе йоаллаш йола гӀаж дӀа а тесса, дӀахьожашехьа бӀаргадайнад из Элчанна. ТӀаккха малав из дӀа из хьачудайта, фу жӀали да из аьннадале, Элчан сесаго, صلى الله عليه وسلم, сона бӀаргадайна дацар, сона ховш денна дацар, аьннад. Элчано дӀаарадаккха аьнначул тӀехьагӀа, из жӀали дӀаарадоаккхашехьа дена Жабраил малейк хьаэттад. ТӀаккха цу хана аьннад Жабраил малейко: тхо, малейкаш, сурт чу долаш дола цӀагӀа е, жӀали чу долаш дола цӀагӀа е, коа дале, жӀали миччахьа дале, цу цӀагӀа чуухаш дац тхо, аьнна, иштта из белгалдир вай. ТӀаккха вай белгалдир, бусалба саго леладе йиш йоацаш дола хӀамах да, хьежа саг ва яхаш вола саг волча дӀа а ухаш, цунга хӀамаш хеттар а, цунах тешар а, хӀана аьлча тӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу сага 40 дийнахьа цо даь долаш дола ламаз Дала къоабалдергдац цунна, аьнна, из белгалдир вай. Ламаз хьаде дезаш ва из, ламаз ха яхийта йиш йолаш вац из. Из хьадаь долаш дола ламаз, йоах Элчано, Дала къоабалдергдац цунна, йоах, хьежа саг волча ваха а ваха, цунга хӀамаш хетташ, из бакъдеш волаш вола сагага. Иштта тахан Дала, пайхамара нахьи даь долаш дола хӀамаш, бусалба сага ха дезаш дола хӀамаш, уж цхьацца дола хӀамаш белгалдергда вай. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إياكم والجلوس في الطرقات. Ер вайцига дукха нах нийслуш моттигаш я ераш. Элчано шо лоралелаш аьннад, да наькъа тӀа вӀашагӀдетталуш къамаьл де, хӀама дувца, вӀашагӀдетталуш йола наькъа юххе Ӏо а хувшаш, е ура латте, цу мо йолча моттига лоралелаш, аьннад Элчано. قالوا يا رسول الله, аьлар йоах тӀаккха Пайхамара асхьабаша, хӀай Даьла Элча, ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. Ай, укхаза хьадехка иштта къамаьл ца дича доаллаш тхо. Тхоай дагӀар, денар цхьацца къамаьл ду оаха укхаза, аьнна, аьлар йоах Пайхамара асхьабаша. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Элчано аьлар йоах: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. Нагахьа санна шо укх метте хьаухаш, вӀашагӀдетталуш, нагахьа санна ер ца дича, шо Ӏеддалуш деце, тӀаккха укх наькъа хьакъ дӀале, аьлар йоах Элчано. Никъ бий, наькъа юхе кхетта дукхагӀа нах вӀашагӀ. Е да цхьа саьнг са боллача, карт йоллача, юха вола да наькъаш дахьий ухаш. Цига вӀашагӀкхетта, пхьегӀа я-кх из, вайнаьха аьлла аьлча, пхьегӀа вӀашагӀкхийтта латташ хул-кх из да. Нагахьа санна шо вӀашагӀкхете, тӀаккха никъ бий, цун хьакъ дӀалелаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. قالوا وما حق الطريق يا رسول الله؟ ТӀаккха, хӀай Даьла Элча, аьлар йоах Пайхамара асхьабаша, малагӀа хьакъ да цу наькъа дӀадала дезар? Фу хьакъ да из, аьнна. قال, Элчано аьлар йоах: غض البصر, бӀарса ӀотоӀаделаш. Ер ахь сага вӀаштӀехьдаргдац, хӀана аьлча тӀехьа цига хьавена саг мел мичахьа араваьннавий, мел мичахьа дӀачуводдий. Хьалдехьа йоаллача машена чу вагӀар малавий, из мича воддий, чӀоагӀа бӀарглокхаш хул. Хьал Элчано цу наькъа хьакъ дӀале деза оаш йоах. Эггара хьалха Элчано фу аьннад, صلى الله عليه وسلم, бӀарг ӀотоӀабе аьннад. ДӀахьо ца а хьежаш, массанахьа доаллар ха гӀерта ца а гӀерташ, бӀарг ӀотоӀабе аьннад Элчано. وكف الأذى, шоайгара халахетар ма далийта йоах наха Элчано. Сарахьа вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа цӀагӀа детташ, белаш, нах салоӀача хана цу тайпара халахетар ма хилийталаш йоах. ورد السلام, салам хьаденначул тӀехьагӀа салам юхадерзаделаш. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, дика хӀамаца амар деш, во хӀамаца нахьий деш, цу тайпара къамаьл хилийталаш йоах Элчано. Из да шоана наькъа хьакъ. Из нагахьа санна оаш дергдале, хьадувла. Хьадехкачул тӀехьагӀа из оаш дергдале, тӀаккха мегаргда шоана яхар да из. Нагахьа санна оаш ер кӀалдуте, тӀаккха укх моттиге хьа ма аха. Гаьна дувла йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа Пайхамара асхьабо йоах, Абу ТӀалхьат Зайд бин Сахьл яхачо, Даьла раьза хилва цунна, къамаьл дора оаха йоах. ТӀаккха: فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام علينا. ТӀаккха Элча хьа а вена, тхона юхе сецар йоах. ما لكم, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ولمجالس السعداء. Фу де гуллу шо укхаза? Аьлар йоах, укх наькъа юхе санна вӀашагӀдетталуш, санна Ӏохайша даха шо укхаза. اجتنبوا مجالس السعداء. Укх наькъа юхе вӀашагӀдетталуш, Ӏохайша дахар, укх пхьегӀа тӀа хьаахар, цунах гаьна дувла, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فقلنا, оаха аьлар йоах: إنما قعدنا لغير ما بأس. Тхо укхаза вӀашагӀкхийттадар аьнна, кхы сага во дац оаха. Сага цхьа ца доагӀаш дола халахетар даь, во хӀама деш, иштта кхетац тхо укхаза вӀашагӀ. قعدنا نتذاكر ونتحدث. Укхаза тхо Ӏохайшачул тӀехьагӀа, тхо вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, тхоай дагадувл тхо, тхоай къамаьл ду оаха, дагӀар, денар дувц оаха, аьнна, иштта аьлар йоах Пайхамара асхьабаша. قال, Элчано аьлар йоах: إما لا, нагахьа санна шо укхаза хьа ца дехкача, дов долаш деце, аьлар йоах, فأدوا حقها, цу наькъа дӀадала дезаш дола хьакъ дӀалелаш, аьлар йоах Элчано. غض البصر, бӀарг ӀотоӀабелаш, ورد السلام, салам юхадерзаделаш, وحسن الكلام, къамаьл хоза а делаш, хоза къамаьл делаш. Атта ца гича вӀашагӀкхийтта болаш бола нах дукхагӀа дар гӀийбат хул, нах бувц, букъ тӀехьашка нах бувц, гӀийбат ду. Цудухьа из хургдоацаш, уж вӀашагӀкхийттача цар къа хургдоацаш, цар дар къа хургдоацаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу наькъа хьакъ дӀале, бӀарг ӀотоӀабе, салам юхале, шоайга салам хьаденначул тӀехьагӀа дувцаш дола къамаьл хоза де, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа нагахьа санна ер Элчано аьнна долаш дола хӀама саго лора ца дой, Элчано нахьий даь долаш дола, Элчано ма де, гаьна дувла аьнна долаш дола хӀамах да, саг цига дӀаухаш, Ӏохайна вагӀе, ура латте, из къамаьлаш дувцаш цига латтар. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Джабирах дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва Джабира, Элчано аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: لا تأكلوا بالشمال. Аьрда кулгаца хӀама ма яалаш, аьннад Элчано. فإن الشيطان يأكل ويشرب بشماله. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа шайтӀано юаш йола хӀама а, молаш йола хӀама а аьрдигаца. ХӀама юа шоана аьрдигаца, хӀама мол шоана. Аьрдига кулгаца хӀама юа, хӀама а мол. Цудухьа бусалба нахага Элчано, صلى الله عليه وسلم, амар даьд, аьрда кулгаца хӀама а ма мала, хӀама а ма яа, аьнна. Важа Ибн Ӏумара дийца хьадисагахьа, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يأكلن أحدكم بشماله ولا يشربن بها. ШугӀара саго яъане, аьрда кулгаца хӀама ма юийла, хӀама а ма молийла, аьннад цу аьрда кулгаца Элчано. فإن الشيطان, шайтӀано, يأكل بشماله ويشرب بها. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа шайтӀано юаш йола хӀама а, молаш йола хӀама а аьрда кулгаца юа шоана, мала мол шоана, аьннад. Цудухьа сона а, шоана а, цхьацца бараш байна хов сона, сайна вайна, бакъдар аьлча, аьрда кулгаца цхьацца хӀама юаш вола саг. Шийна ца хара хургда цунна, шийна атта хургда цунна. Атта дале, мишта бес дале, е аьтта кулг нагахьа санна болх беш долаш, хӀама яа йиш йолаш волаш вола саго аьрда кулгаца хӀама яа йиш яц. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу аьрда кулгаца шайтӀано юа хӀама, шайтӀано хӀама мол бусалба нахага амар даьд, цу кулгаца хӀама ма яа, хӀама ма мала, аьнна. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано оалаш хеза Абу ХӀурайрата. من سمع رجلا, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, ينشد ضالة في المسجد. Нагахьа санна шоана саг хьахозе, маьждига чухьа ший яйна йолаш йола хӀама кхайкаеш, иштта хьанехк ва, цо кхайкайо хӀама, е хӀама яйнай са, маьждиге хьабехка болаш бола нахага, етта хийла из, устагӀа хийла из, е кхы-кхы машен доагӀаш хийла уж. Масала, маьждиге нагахьа санна саго ший яйна йолаш йола хӀама кхайкаеш сага хьахозе, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, فليقل, цу сагага оал, йоах цу саго: لا ردها الله عليك، فإن المساجد لم تبن لهذا. Дала из хӀама юха ма тохийла хьох. Дала из хӀама кора ма яйтийла хьона. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа маьждигаш хӀамаш кхайкае, базараш е, цудухьа дегӀа дац хьал, цудухьа даь дац. Маьждигаш Далла Ӏибадат де, Даьла хьоахаве, ди Ӏомаде. Цу тайпара моттигаш я маьждигаш. Яйна хӀамаш ювце, базар мах бе, цу тайпара цудухьа даь дац. Цудухьа иштта хӀама кхайкадеш волаш вола саг шоана хьахозе, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала юха ма тохийла хьона из хӀама, аьнна, алалаш цу сагага. Вож хьадисагахьа Абу ХӀурайрата дийца хьадис да ер, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата: إذا رأيتم من يبتاع في المسجد. Маьждига чухьа хӀама йохкаш, хӀама эцаш нагахьа санна саг шоана бӀаргагой, йоах Элчано. Масала, телефон хийла из. Е кхы-кхы телефон тӀа хьаяьккха, хьалле машен согара йохкаш яхаш, юхе вахачунга цхьан тайпара мах бувцаш хийла из. Иштта нагахьа санна е йохкаш, е эцаш саг нагахьа санна шоана бӀаргагой, йоах Элчано. فقولوا, цунга алалаш, йоах: لا أربح الله تجارتك. Дала хьа базара пайда ма болба. Пайда ма хилба хьа йохкара, эцара. وإذا رأيتم من ينشد ضالة, нагахьа санна чу яйна хӀама кхайкаеш саг шоана бӀаргавайе, فقولوا, цунга алалаш: لا ردها الله عليك. Дала из хьа яйна йолаш йола хӀама кора ма яйтийла хьона, юха ма тохийла хьона, аьнна. Цудухьа маьждиге хьавена саг укх хӀамах лорале веза, ший яйна йолаш йола хӀама кхайкае йиш яц, базар е йиш яц. Нагахьа санна хӀама кораяьй, масала, Ӏолийга дадаш дӀоагӀаш корадаьд маьждиге, е телефон кораяьй, ше ца а кхайкаш, яйна хӀама кхайкар, кораяь хӀама кхайкар, Ӏа нахага дӀабеш бола хоам ба из. Ше ца а кхайкаш, имамага хьатӀавена, е дӀоагӀаш корадаьд сона, е телефон кораяьй сона, аьнна хьааьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа из нагахьа санна дӀакхайкаде дезе, имамо дӀакхайкадергда, амма бакъда саго ше кораяь хӀамеи яйна хӀамеи маьждиге Элчано нахьи даьд ма де аьнна, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дӀадахача вай къамаьлагахьа къарло баар хьоахадаьр вай. Вай аьлар, Элчано аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна саго шийна ховшшехьа, шийна хӀама хьа ца йоагӀашшехьа, из дув биачул тӀехьагӀа, из ший болх ха а ховш, къар бола дув болх ха а ховш, из къар дув биа, бусалба сагах дӀадоагӀаш дола хӀама цо шийна хьаийца дале, мел из кӀезига дале, мел из зӀамига хӀама дале, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ялсмале хьарам яьй цунна, жожагӀате важиб яьй цунна, аьнна. Из белгалдир вай. Иштта цу мо харц дув баара, е Даьлах цаӀ боагӀаш кхыча хӀамах дув баара, уж хьадис, цхьа ши хьадис белгалдергда вай тахан. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: من حلف فقال إني بريء من الإسلام. Саго дув биача, йоах, бусалба ма хилва со, аьнна. Бусалба динах цӀена ва-кх со, бусалба ма хилва со, аьнна, цо дув биача, йоах Элчано, кхераме дув ба ер. فإن كان كاذبا فهو كما قال. Ше из буаш хана, ше из оалаш хана, ше харцача хӀаман тӀехьа из буалга ха а ховш, цо из биа бале, ше аьннача хӀаман тӀехьа ва из, йоах Элчано. Ше аьннача тайпара ва из, йоах. وإن كان صادقا, бакъача хӀаман тӀехьа, бакъ лувш цо из аьнна дале, йоах, فلن يرجع إلى الإسلام سالما. Бусалба дин тӀа юха цхьа эшам боацаш юха хьатӀавоагӀаргвац из, йоах. ХӀама ийша долаш, хӀама кхоачаш доацаш, цу тайпара мара юха цу ислама тӀа хьатӀавоагӀаргвац из, йоах Элчано. ХӀаьта эшам хургба цунна, цо бакъача хӀаман тӀехьа из биа бале. Амма бакъда харцача хӀаман тӀехьа цо из аьнна дале, ше аьннача тайпара ва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: الكبائر, доккхагӀа долаш дола къинош, аьннад Элчано, الإشراك بالله, Даьлаца новкъост тохар да. Эггара доккхагӀа дар АллахӀаца новкъост тохар да, Даьлаца ширк дар да, цул доккхагӀа къа дац. Дала йоах, ширкал аз гешт дергдац, йоах. Сайца новкъост теха волаш вола саг вий, цунна аз гешт дергдац, йоах. Из мел чӀоагӀа динах ваьнна вале, мел чӀоагӀа цо дика хӀамаш леладаь дале, амма бакъда цун Ӏакъидат дий, дог тешадар, Даьлаца ширк деш, новкъост тохаш, Далла де дезаш дола Ӏибадат кхыча малейк дале, саг вале, моллагӀа хӀама цо из дӀахьожадаь дале, дуӀа дар дале, урс хьакхар дале, моллагӀа мара бе дац. Саго деш дола ширк доккхагӀа долаш дола ширк да вай дувцар, зӀамагӀа долаш дола ширкаш. Кхераме дале, цунна из бусалба саг бусалба дин чура аравоаккхаш дац, доккхагӀа долаш дола ширк саго даь дале, Дала йоах, цу ширкала аз гешт дергдац. Вож мел долаш дола къиношта сайна лайначоа гешт дергда аз, йоах Дала, сайна лайначоа Ӏазап лургда аз, йоах. Цудухьа да Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара доккхагӀа долаш дола къинош мел хьоадича, эггара хьалха хьоадар Даьлаца новкъост тохар да шоана. Из Даьла цаӀ ве везача тайпара. Дог хьацӀенде, тӀаболалуш бола болх, деш дола дуӀа АллахӀага де, Даьла кара да шоана. Даьла ва шоана низ дӀакхоачаш вар. Дерригача хӀаман тӀехьа. Из бусалба саго кхетадергдолаш, бусалба нах цу хӀаман тӀехьа хургболаш, цудухьа Элчано доккхагӀа долаш дола къинош мел дувцача, эггара хьалха Даьлаца новкъост тохар да шоана, йоах Элчано, эггара доккхагӀа долаш дола къа. وعقوق الوالدين, даьнеи наннеи халахетар дар. Даьнеи наннеи цатоам бар. Уж эгӀазбахийтар. Царца цхьана во хилар. Из а доккхагӀа долаш дола къа да шоана аьнна белгалдаьд Элчано. وقتل النفس, маьрша саг вар. Ве йиш йоацашехьа, маьрша саг вар. ДоккхагӀа долаш дола къа да шоана. واليمين الغموس. Харц дув бий саго буаш бола. Из а доккхагӀа долаш дола къинойх къа да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Саго атта цӀа цхьаккха Даьлах кхераш воацаш вола саго ший бакъвар духьа а, ший хӀама хьалдаргдолаш а, ший цу юкъе ийша хургвоацаш а, дӀагӀоргволаш а, цхьаккха Даьлах кхераш воацаш вола саго баа тарлуш ба из, буаш ба из, цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, саг кхералургволаш, из доккха долга, цунна дӀабуаш из атта дале, из къар дув, къематдийнахьа из доккхагӀа долаш дола къа долга, Дала цунах Ӏазап лургдолга сага ховргдолаш, Элчано вайна хьабелгалдаьд из. واليمين الغموس, аьннад Элчано, харц дув бий буаш бола саго, харцача хӀаман тӀа буаш бола дув, харц дув, из доккхагӀа долаш дола къа да шоана, аьннад. وإذا حلفت على يمين, йоах кхыча хьадисагахь Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна саго цхьан хӀаман тӀа дув биаб, йоах. فرأيت غيرها خيرا منها. ТӀаккха укхо дув биа болаш дола хӀама дий, цул дикагӀдар бӀаргадайнад цунна, хайнад цунна. Масала, укхо дув биаб, аз хӀама дергдац аьнна, аз хӀама дергдац аз. Е аз хӀама юарг ма яц аз аьнна. Сай венна дӀаваллалца аз хӀама юарг яц аз. Хьалха дар из, кхо хӀама дергда яхаш. Саго ший нийсача деза да из яхаш. Цунна тӀехьа дув биаб цо. Уж кхо хӀама юарг яц аз. Генараш хийла из, кхы-кхы хӀама хийла из, из де. Цул тӀехьа хайнад цунна Дала генараш хьанал даьд. Диачул тӀехьагӀа, масала, лораш дика пайдане да йоах дийгӀа. ТӀаккха укхо дув биачул дикагӀа ма дий из тӀаккха даар. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, укхо дув биа болаш бола хӀамал дикагӀдар да йоах укхунна хьахайнар, хьакордаьр. ТӀаккха фу де деза? فأت الذي هو خير, йоах Элчано. Из дикагӀдар дий, Ӏа дув биа бале, из дергдац аьнна. Из дикагӀдар хьаделахь, йоах Элчано. Хьай дув къар а бий, хьай дув къар а бий. Из дикагӀдар хьаделахь, йоах. وكفر عن يمينك. Ӏайха къар баь болаш дола, Ӏайха къар баь болаш бола хьай дув бий, цунах каффарат дӀалургда Ӏа, йоах. Каффарат, хьона тохаш дола, из Ӏа дув къар бара, цу къинойх хьо ӀацӀенвеш. Из да, фу йоах Дала, нагахьа санна дув къар баьчул тӀехьагӀа 10 мискача сага хӀама дуадар да. 10 сага Ӏа нагахьа санна хӀама ца дуадой, цу 10 сага хӀама тӀаювхар да. Нагахьа санна 10 хӀама Ӏа тӀа ца ювхе, лай мукъаваккхар да. Уж кхоъ да. Цу кхаьннена юкъе хьай безам бар хьаде йиш йолаш ва хьо. Лай е хьанз бац мукъабаха. Цудухьа е 10 сага яа хӀама юа еза хьа, е 10 мискача сага тӀадувхаш дола хӀама дала деза хьа. Цигача хьайна выбор я. Нагахьа санна из дув биар ший юкъе миска, 10 сага хӀама дуадар могаргдолаш вац. ТӀаккха Дала йоах, кхо ди марха кхаба, йоах. Нагахьа санна шун из де вӀаштӀехьа ца доале, цу кхаьннегара цхьа хӀама шун де вӀаштӀехьа ца доале, тӀаккха кхо ди марха кхаба, йоах Дала Къуръан чу. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан хӀаман тӀехьа дув биа, укхо дув биа долаш дола хӀама из хьадича, дергдац аьнна дув биаб, ну, из хьадича дикагӀа да укхунна. Динца нийсагӀа да, хозагӀа да, маьл болаш да укхо из хьадича. ТӀаккха из ший биа болаш бола дув къар а баь, цул тӀехьагӀа из вай аьннача тайпара каффарат, ший къар баь болаш бола дувна да из де деза цо. Ибн Ӏумара дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Ибн Ӏумара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنهما: إذا قال الرجل لأخيه: يا كافر، فقد باء بها أحدهما. Нагахьа санна саго ший бусалба вешийга: «Хьо-м хьавел укхаза, хьо-м кераста вар, эй, бусалба воацаш вола саг, е кафир», аьнна, е муртад аьнна, е Даьла моастагӀа аьнна, бусалба вешийга саго оале, ХӀанз дукха ма даьржадий, керастал тӀадехкар а, бусалба нах, бусалба ца лоархӀаш а. Нагахьа санна саго цу тайпара оале, فقد باء بها أحدهما. Цу шиннега цхьаннега юхадоагӀаш я, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Е укхо дӀааьнначунга, е из дӀааьннар вий, е цунга шийга. فإن كان كما قال, нагахьа санна из дӀакхайка, из укхо кафир аьнна дӀааьнна волаш вола саг, из вале, из цига соцаш да, йоах, ала дезаш аьннад из, значит, иштта хиннав из. Бокъонца иштта хиннав из. وإلا رجعت عليه, нагахьа санна из хинна веце бокъонца, е муртад хинна вац из, е Даьла моастагӀа хинна вац из, е кафир хинна вац из. رجعت عليه, из аьнна волаш вола сага юхадоагӀаш я, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта вож хьадисага йоах Элчано: من دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله. Из-м Даьла моастагӀа вар саго оале, Элчано, صلى الله عليه وسلم, е бокъонца из цо аьнна волаш вола саг, е кафир ва хьона из, е Даьла моастагӀа ва хьона из, е из аьнна волаш вола сагага юхадоагӀа хьона из, йоах Элчано. Из юхадоагӀаш мара цо из дӀааргдац хьона, йоах. ТӀаккха цхьачар бокъонца куфр юхадоагӀа цунга, йоах, цхьачар цу куфра хулаш долаш дола къа дий, из да цунга юхадерзар, йоах, юхадоагӀа цунга, йоах. Из цо харца из дар бахьанца. لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه. Ер маьждиге хьавена волаш вола саго ер хӀама лораде деза. Нагахьа санна сага ховре, йоах, ламаз деш волаш вола сага юххе гӀолла дани Ӏодехьавалар цун. Из мишта да ховре? Из мел во да ховре яхар да из. لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. Цун юххе гӀолла дани Ӏодехьа ца а воалаш, 40-ца из латтар дикагӀа дар цунна, йоах. 40-ца. Элчано. قال الراوي, тӀаккха ер хьадис хьадийцачо йоах: لا أدري, сона ма хац, йоах. Сона хац, йоах, вицвеннав ер, сона дагадоагӀац, йоах, хӀанз Элчано мишта аьлар. 40 يوما, е 40 дийнахьа латтар. Из ламаз деш волаш вола сага юххе гӀолла дани Ӏодехьа ца воалаш. أو 40 شهرا, е 40 бетта латтар. أو 40 سنة, е 40 шера латтар. ДикагӀа да цунна ламаз деш волаш вола сага юххе гӀолла дани Ӏодехьа ца воалаш латтар. Из цо мишта аьлар хац цунна, йоах. Мишта бесса дале а, эггара кӀезигагӀдар 40 ди да укхаза. Эггара дукхагӀдар 40 шу да. Цудухьа мел во да Далла хьалхашка, къа хиларгахьа, ламаз деш латташ вола сага юххе гӀолла дани Ӏодехьавалар, из цунна ховре, иштта ха йоаккхаргьяр цо Ӏодехьа ца воалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. Даьла, лакха волаш Даьла, кхозза, кхаь хӀаман шоана раьза хулаш да, кхаь хӀаман раьза а вац из, оаш хӀама хьадой нагахьа санна. МалагӀа кхо хӀама да из? فيرضى لكم, из Даьла раьза ва шоана кхаь хӀамагахьа. Оаш кхо хӀама дой. أن تعبدوه, оаш цу Далла Ӏибадат дара. ولا تشركوا به شيئا, цу Даьлаца оаш новкъост ца тохара. وأن تعتصموا بحبل الله جميعا, деррига шо цу Даьла мушах хоттадалара, ولا تفرقوا, шо къаьста ца хилара. Цу хӀаман тӀехьа АллахӀ раьза ва шоана. Из оаш хӀама дой, из хӀама шугара дезаш ва Даьла. Из оаш хьадой, АллахӀ раьза ва шоана цу хӀаман тӀехьа, йоах Элчано. Кхо хӀама дезаш вац из, йоах. МалагӀа кхо хӀама да из? قيل وقال, аьннад, йовх яхаш дола хӀама. Къаьстта динагахьа долаш дола хӀама дукха ма хулий, аьннад, йовх яхаш дола. Цу тайпара саго къамаьл дар, аьннад, йовх яхаш. وكثرة السؤال, дукха ца хатта дезаш дола хӀамаш хеттари, وإضاعة المال, Дала шийна рузкъ денначул тӀехьагӀа, Дала шийна шортта ПаргӀата ваенначул тӀехьагӀа из рузкъа зехьа доадар. Мел хургболаш дола оагӀорахьа ца а доадеш, цу тайпара саго рузкъа доадара е. Цунах АллахӀ раьза вац шоана, АллахӀ из дезаш вац шоана, йоах. Иштта сага хьарам да дошо е, дото е, пхьегӀачара дунен чухь уж пхьегӀаш яр, хӀама яар а, хӀама малар а. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «الذي يشرب في آنية الفضة». Из саг, йоах, дото пхьегӀачара хӀама мала волаш вола саг. «إنما يجرجر في بطنه نار جهنم». Цо ший кер чухь лела ма ергья, йоах, نار جهنم, жожагӀатен цӀи. Дото пхьегӀий, чу чура нагахьа санна саго хӀама молаш из хинна вале, чай дале, хий дале, моллагӀа йолаш йола сок яле, из нагахьа санна цу дото пхьегӀачара из хӀама молаш хинна вале, йоах Элчано: «إنما يجرجر في بطنه نار جهنم». Цо ший кер чухь, цу че чухь лелаергья жожагӀатен цӀи. Ӏазапе воалларгва из, яхар да из. Важа риваятагахьа Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да ер, вай дийцар. Важа Муслимо дийца долаш дола хьадисагахьа, цу риваятагахьа: «إن الذي يأكل أو يشرب في آنية الفضة والذهب», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дошо е, дото е пхьегӀачара хӀама яар е, хӀама маннар е, из жожагӀатен цӀи цу ший кер чухь лелаергья цо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из тӀехьара хьадис белгалдергда вай. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من ادعى إلى غير أبيه», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна саго ший воацаш вола даьга ший дӀаволале, аьннад Элчано. Ший воацаш вола да вий, са да ва из, аьннад цо, цу сагага ший дӀаволале, йоах. «وهو يعلم أنه غير أبيه». Цунна из ха а хой, йоах, «غير أبيه», из ший дӀаволалуш вола, из ший да воацилга. ЗӀамига волча денз да ва яхаш хьалкхеваь, цо из аьнна дале ха ца ховш, из ший да. Амма бакъда, из ший да воацашехьа, из шийна ховшехьа, хьанехки воӀ ва со, хьанехка са да ва аьнна, цо из дӀавехке, йоах, цу ший даьга, ший да ва яхаш вола цу сагага. «فالجنة عليه حرام», ялсмале хьарам я цу сага тӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да из. ТӀаккха вай цига дукха нах бахача а, бер доацаш бола мар сесаго бер хьаэц. Бер хьаэц, тӀаккха шоай фамили дӀаязъю, цӀи нагахьа санна ший яле хургма йий, или шоайгара цӀи а тулл, из хьаийца волаш вола из маӀа саго ший да ва аьнна дӀаязъю. ТӀаккха вож вар лел, са да ва из яхаш. Хьал Элчано, صلى الله عليه وسلم, ялсмале хьарам я цунна, йоах, нагахьа санна цо из са да ва яхаш, цу тайпара из лелае. Цудухьа бусалба дингахьа усыновить яхаш дола хӀама дий? Дац, хьарам да из. Хьа воӀ хургвац из, мел чӀоагӀа усыновить дой. Кхы-кхы да ва цун. Амма бакъда цу тайпара бер хьаийца, да-нана доацаш бо хьаийца, из леладар, цунга хьажар, из бусалба дингахьа тӀехьа ца а воаллаш, де йиш йолаш тайпара хьай нийсхонца царна Ӏа хӀама леладой, из маьл болаш да. Дика да из, хоза да из. Цу тайпара бер хьаийца Ӏа леладар. Амма бакъда цо из кӀаьнк хьаийцачул тӀехьагӀа ший да ва аьнна дӀаязвайта йиш яц цун, хьарам да цун. Цо иштта хьаийца волаш ва из, из хьаийца долаш дола бер, нагахьа санна ши шу даллалехь, ши шу даллалехь, цун сесаго цун пхиъ хӀама хьекха яле, из виззалца, тӀаккха цу цӀагӀа вож кӀаьнкашца, йижарашца молочный воша ва из, йиӀиг яле молочный йиша я из. Ши шу даллалехь, пхиъ хӀама хьекха яле. Ши шу даьнначул тӀехьагӀа нагахьа санна хьекха яле, е цар воша вац из, е акхар, е укхун сесаг я яхар, цун хьалхашка из воккхалча, зӀамига волаш денз цкъа из хьалкхеваь ма вий ер аьнна, ший Ӏоврат хьагучадаьккха, цунна бӀаргайта йиш йолаш яц. Иштта лораде езаш моттиг я из. Цудухьа вай теркалдуц из. Бер доацаш йолаш йола семьяс бер хьаийце, ший фамили ӀотӀаязъе, ший да ва аьнна дӀаязъе, цу тайпара каьхаташ доах. Из Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нахьи даь долаш дола хӀама да, цунах лорадала деза вай. Дала ший пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайга ма де аьнна долаш дола хӀама, нахьи даь долаш дола хӀама, цу хӀамах гаьна довла, из хӀама хьа ца де, Дала иман, тавфикъ лолда вайна, бусалба наха. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.